India da hujik yam kanna controversy ama oiriba Government of India gi Department of Telecommunication na directive notification ama handaki 1st December da thorakiba world gi mobile manufacturer company kudingmak any new phone India da hujik yolibising asida Sanchar Saathi hariba mobile application asi pre-install tawraga pigedabani within 90 days ki manungda haidana hariba controversy asigi matangda khara khangminasi pre-install app haibadi koina anauba smartphone ama leiba matamda phone da hana masage dum yaujaraglaba app haibani koina nowna install tawba nataba ahanbada hariba app asi Karino kamaina tawbano haibadi engsi app asi handak chahigi January thada Department of Telecom Government of India na launch tawkibani masigi primary objective masigi pandamna mobile subscriber singi telecom ga mari leinaba cyber threats and fraud singdagi security strengthen tawhanbada mateng pangmani app asibu download tawraga registration tawraba matung masida factor manga da koina fraud or threat singbu report tawba yabagi option yauri ahanbada yauribasi suspected fraud communication report tawnabagi madu call gi khuthang go bi SMS or WhatsApp ki through the lakpoi basu yai aduga ani subadana ekhogi mang khiba natragana huran khiba mobile phone singbu block tawnabagi adubu masida phone dugi IMEI hadi international mobile equipment identity number form fill taw matamda changi aduna adongi phone gi IMEI number si khangbagi tangai phadaba leigani khudamoina adongi phone run kraba matungda hariba phone aduda atopa sim ama hapkiba taragasu app ki website ta changlaga complaint tawduna phone adubu block tonba location track down tawduna police na phagat padasu mateng oigani habani simadi am kanaba option amane na khali masigi matungda karigumba khugi ma khiba mobile phone adu muk phangba taragadi madubu unlock tawba yabagi option su yauri loinana aikoina tawkiba complaint adugi request status yengnabagi option su yauri ahum subadana mo adom mingda mobile gi sim connection kyam lairi haibadusu yengba yari sidaloina thoraglani isagi mingdadi leiba adu isana di khangjadaba natragana isana sinadaba number report tawduna block or terminate tohonba yabagi option yauri mari subadana muk adomna sinariba mobile gi handset adu genuine oide yengbasu yari masidasu 15 digit ki IMEI number haplaga yengadabani masi second hand or used mobile leibigi oinadi soidana kanarani manga subadana international incoming fraud calls lakpada report tawnabagi option sumai tawduna leiri samna FC matengna adom protected oigani habani government ki matungina hojik phawda Sanchar Saathi platform asina 7 lakh lost phone recover tawda mateng pangkhari stolen device 3.7 million block tohon kre loinana 30 million fraudulent mobile connection sing terminate tohon kre hari loinana app asina launch taw kra matung dagina hojik phawda 1.4 crore users singna masibu download taw khibaga loinana nongmada fraud incident 2000 gi mathakta report tarakli hari aduna app asigi users asi yam thuna yangna hengalakpa maramna app asi mobile da pre-install tawraga yauragadi app asigi matangda khangdaba citizen singda su yam laina masibu access tawba yanaba paikhalakpa thawrang ni sini adubu masida leiriba problem asi atainate hairiba app asi install tawraga yauraglani adu masi uninstall tawba hadi kakpa yaroi hairambani hanadi adu masi dictatorship ni masina potential mass surveillance or potential data misuse tarokpa yai haidana opposition party loinana atai maikai kayadagi oppose tawba backlash kaya ama lakpadagi kona amuk masi uninstall or delete tawbasu yagani masi optional ni isa gi apambani haina Government of India gi Ministry of Communication gi maikai dagi sengdoraki amoromda Apple nasu makoigi notification thadoraki India gi order asigi matangda aikoidi India dilayadana pitribigi leba amatagi government gi app amata pre-install tawbagi ayaba pidi haina makoigi masagi inbuilt app sing yaujari government amatagi inbuilt ecosystem app amata makoi allow tawre haina malemgi atop lebak singda yengbadasu asigumba government gi compulsory app amata leite America gi oigera Europe ki lebak singi oigera mafam sing asidasu cyber crime sing thingnabadi honai thingsu thingi fraud thingli adubu asigumba condition amata di leite
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯒꯥꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯀꯦꯝ ꯐꯥꯏꯟꯗꯤꯡ ꯑꯦꯞ ꯁ꯭ꯀꯦꯝ ꯁꯤꯜ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯥꯞꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯣꯞꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯦꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟ ꯇ꯭ꯔꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯔ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯋꯥꯠꯁꯑꯦꯞꯅꯆꯤꯡꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯗꯇꯥ ꯂꯤꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯏꯁꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟꯆꯥꯔ ꯁꯥꯊꯤ ꯑꯦꯞꯀꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯚꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ